Bukan. I don't feel vulnerable. So wena mamezala, ngiyilo lento ongibizela yona le, ukuthi ngifike la ngizobona ukuthi umntana wakho sekachubekile le mpilo nale ndoda le. Ya, yazi bengazi ukuthi uyamzona, ukhohlakele wena mfazi wena. Bona, bengingayazi yonke laa nto. Okay? Wena buka ngibencima ndiyakwazi. And wena Mbali, you are worse. Inyanisi uba kuthiwa umntu ngabumthemba. But ndifundile. Wena Mbali, ungayenza kanjani into efana nale kimi ye? Ungayenza kanjani? Kuyona ke into ngokugqibela ukuthetha leyo nto. After yonke le nto nenze yona. After yonke. Yona ungalala kanjani nomfazi wami upregnant wena? Buntu, Ye? Buntu. Awungilise wena, awungilise wena. Uyangazi ukuthi ngimali mina, ngikhuluma nawe wena. Cela uphume, Buntu. Cela uphume, Buntu.